Ói onará ettefak ói tákile ducmon óle dhora. Decór Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Youth Union member ún bekkún bála asó buli acá gorí. Iyanttún 45 rights asé ammattún. Rohingyar mutalek de asé ekkán tuli aiccé, Rohingya loi de asé ítara. Rohingya sáth diyé de dehá zar. Ér bútore Arakan Army de asé, war crime goijjé, cíyan Rohingyare zulum seton goijjé, cót cót manúic mari félaiyé Rohingyare, mani, thal thal maijjé de, motor loi de asé, drone loi maijjé de, iín de asé, bekkún tuli ainné, étalla ítaralla ICC r mazé case gorá zaibo, hotá yián hoiyé. Ehón iínor fúañti fúañti RSO yó fúañti aiccé. Zendilla ibá de asé, ítara de asé, oinno tonzim ókkolore de asé, giya buli hoó terrorist merrorist hoói niya, 45 rights de asé, ítarare tuli ainné. Ya, RSO zonno asé, ibá de asé Rohingyare zulum hono hom no goré. Hotá buzí faijjó né, Rohingya ókkolore zulum goijjé, Rohingyare lut goijjé, fat goijjé, hotá iín ainné. Bála manúic ziín asé iín eriya. Ere gurufe gurufe guzorot diya. Ar zodi zaha yiáno zodi ARSA zodi aito, ettún ar keloma social media fari zaito mone hoó. Ehón de asé, bála manúic, bála ham goijjé de, gunda ókkol eriya. Asóle, age añára decór mazé ba, añára age añára decór mazé de asé, ki buli hoó, dahati goittó zaito de ba, ziín niki han kúlibolla cómot no de, át kúlibolla cómot no de, haçi haçi loi félaiyé de. Manúic iín de asé ehón, RSO boinné de eriya. Manúic iín de asé ehón Arkanot zaiyóre ziín goijjé iín ó de tuli ainné. Tóile iín bekkún document asé en hoór 45 rights. Étolla ítaralla de asé, ammú kúla foribó, case kúla foribó, en hoiyóre de hotá iín hoi aiccé ba. Yián de asé ítara aros goijjé, ítara dorhás goijjé de eriya ítaralla case kúlibolla UN or mazé. Subhánallah, Allaye becók fare, ekkán cis ki hoitó sailé, Allaye de asé koumor muúntu dúiyar anér ba. Iín hoddúr sáf de yián eriya. Manúic iín Arkan mazé golon, Mondur mazé golon, Mondur mazé goli ar de asé check post boga goron. Koumor muúntu de asé dúi zaiyar de asé. ARSA loi, RSO loi, koume forok gorí faribálla buli Allah taala endilla hodún mozu banai diyé de. Ere bútore de asé ar hodún maincé de asé, ere ki buli hoó, koumore de asé, clear goijjé de eriya. Allah de asé ítara sáf gorí are aner. Óde de zindigi bór, ere hodún na, gour dóri jihad gorí hodún na ya, gour dóri dóri ar jihad goródde manúic hodún na ya. Social media mazé asé 2012 lóti guzorot diya. Ítara bafor duniya gour ókkole zaiyóre jihad goríba en hoiyé hoiyóre hodún guzorot diya. Manúic iíne zindigi bór, utarar de asé giya hoiyé. Terrorist, merrorist, 40 organization de asé, ARSAr babote leikké. Omuk somuk hoiyóre onora bekkúne zano, hotá iín. Abe bela duniyare ítara buzaiyé, duniyaye, duniya, UN ore buzadde de asé, ar RSO de asé, dahai surolan hodde. Ya abe bela honnín hókkor mazé soóya onora. Onora ziín support goijjó, zodi se Mogore mari aró crime ot zaito, ítara RSO ye Mogore mari, maijjé, yían loi zodi crime ot zaito, yían loi zodi case ot mazé zaito buli aróttu ekkán fohór aito. Ya Musolman Rohingyare mari aró Rohingyare zulum gorí aró de asé, ítara de asé crime or mazé jurutto óiye de, yían de asé añárálla bicí sinta ferecani hotá. Étolla fula fula báci zaiboi. Tarfore de asé cíca dhufi zaiboi. Taóile añáráttu buzá foredde, zedún niki eçé inor babote guzoredde manúic asé, inor fisali át asé, manúic in moidanottú dáiye de hodún manúic. Manúic inoré fisali Allaró ki asé, onorá bekkún ibá rahámot táibo né, gozot táibo de, laánot táibo de, inorattú zana asé. Taóile manúic ine zodi, ére zodi gorédde óile manúic inor hálot endilla óde eriya. Zunán í koumoré guriyaré aiccé itará. Etolla hoiddé Allah taala izaré moór mari diféille, kolofot odde, dilot odde, hanot odde, sukot, manúic ín bodoloni nái.